kiag xwb, zoo cas ob tug no na. Twm koom zos xwb ob tug no. Nrau khub ua ntej nrau mas khub twg kuj nrau xwb lawm. Tsis tau li os. Ob no yog nej ha, xeev kawm nej ha. To, rog pom kub to. Nrau li ne, cia li dhia xwb na. Ub, ob tug raug qhov muag. Nws kuj ntev cas xub raug nws kuj luv qhov muag. Yog. Tus laib tus peb hlis xwb. Tus kub ntev yog xub raug tus kub luv qhov muag thiab. Nqa hlua tuaj seb. Kuv qhov nrog ib pliag tam sim nqa hlua tuaj seb. Tsis tau qaug zog. Nws tsis tau qaug zog tes mas txhob tawm mas. Qaug zog kom nws ntsaws zoo na. Yog nws tseem muaj zog, rub tsis yooj yim. Ib tug faim 10 leej, ib tug na. Nyuam qhuav tau peb, tau 3 fub tam sim rub ko taw cas rub yeej nws. Ob tug no twm kwv tij xwb na. Tib tug tswv xwb ob tug no na. Tib tug tswv xwb. Ua dim tom tej mas kawg laj. Koj ob tug thaum ub lam coj tso peb saib mas peb cav qhuas na. Tsis tau. Koj niag mas. twm ua koj twm haj yam ua ceev. Yog qhov pes cuag teb chaws thiab xwb. Yog nej khi tsis tau ob tug, nej khi tau ib tug xwb saib yuav ua cas os. Rub thiab no, saib teem sib nraus kuv yees mas rub thiab, diaj nrog pab rub thiab tso. Tso nej tog koj. Diaj mus nrog pab thiab tso. Thaum tsis tau qaug zog mas tsis ua yim kiag. Nrog rub thiab. Kam tias nej tau pem koj. Thiab kam tias los rub thiab. Nej twb tsis rub kiag, nej tsis rub, rub. Pob ntseg tu, lawv twb tsis rub tiag.